Koa nambady anao havako, olombelogno zahava fa tsy akoho. Tsy hoe ke lera vary fotsinao lany io izy magnamboho. Mora variagna mizaka malaky ravagna niany. Koa fa misy manetatra izy hely, anao fa ingany. Koa nambady anao namako, olombelogno iaragna fa tsy piso. Mbalanao koa rangotiny koa fa lany mboany laoko sira masiso. Miao tsisy lerany, tsy mahatanty masondraha. Madimady koa fa lany, izy falosony vazaha. Koa nambady anao zandroko, olombelogno fa tsy agnomby. Anao nagnavotro izy revo ndraiky dakeny mitsipaka laka na atody. Tsarotsaroagna izy ka tsaborà ndraiky andro fety. Tsy namany mariva poso koa tsy million izy tsy mety. Koa nambady anao jirany, olombelogno tadiavigny fa tsy tarondro. Malaky miôvaôva sora tsy tokan-kevitry kila olo mangataka izy anondro. Andeha ndraiky tsy andeha harony, tsy voly misalasala. Mitoliky aty mitoliky ary, mampanahiragna angala. Koa nambady anao, tsy bika tsy sora fa fagnahy atsendriky noloa laharagna. Tsy hoe mila zanaka mpanambola be na manampahefagna na be fanagnana. Fa olo vogniny hiaraka hitady na mora na misarotro. Tovovavy tovolahy vogniny nambady mba managna jery matotro. Fitiavagna madio tsy amidy na avarotro. Vita fomba zero mampitambatra mamatotro. Tadiava vola bro hora lahiko dadamika zay. Momo zao manonga zaman zao.